السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sininna jamaah iya napakalebbi Puang Allah Ta'ala, pada engka manekki sukkuru tenrigangka lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba lettu makkukue engkaki napallesa Puang Allah Ta'ala mancaji ata mateppe. Kemopi pigau'i parentana, mammuare mannennungeng, nalengngi Puang Allah Ta'ala awatangeng lettu ricappa atuo-tuongetta, insya Allah. Makkutoparo pada engka manekki massalawa lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat adalah harapan kita memperoleh syafaat. Jadi, addennungetta tu nairuntu syafaat Nabitta, okko salawat itu monro sesa. Perbanyak salawat. Tapamegai salawat. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye kesempatan, insya Allah, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, upuminasai pannessangekki alebbirenna Kurangnge, gangkanna lette ri uleng Ramalangnge, gangkanna ero alebbirengnge ilolongeng toi ilonna Ramalang. Tuannaro kemuliaan Al-Quran pindah ke Ramadan, lalu harus juga pindah kepada kita, karena memang tujuannya begitu. Jadi, ero gia leppasi dia lapong tau, iko de nalolongeng alebbireng ri lalenna uleng Ramalang. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam Al-Quran Allah mengingatkan kita, "وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون." Al-Quran ini adalah kitab yang Kami turunkan lagi diberkahi. Ina naseng Akorangnge, opono naseng Puang Allah Ta'ala tu pabbarakka. Jadi keberkahan ada pada Al-Quran. Fattabi'uhu. Akkaciori lalo niro Quran. Keberkahan kita dapatkan. Wattaqu, dan kamu harus bertakwa. La'allakum turhamun, agar kamu memperoleh rahmat. Pasti lolongekko pammase pole Puang Allah Ta'ala. Siapa yang disebut mubarak? Al-Quran. Di dalam ayat ini. Ajokkangenna Quran, jemaah sekalian, Allah berikan kepada malaikat Jibril, langsung Jibril menjadi sayyidul malaikat. Jibril mendapat amanah mengantar Quran turun pada bulan Ramadan, Ramadan langsung Sayyidus Syuhur. Kan belum ada gelar-gelar Sayyidus Syuhur sebelum Al-Quran turun. Diterima oleh Nabi kita, jemaah sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung Nabi kita Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin. Ike-ike gellalo Kurangnge pasti engka lebbireng. Mompo. Bulan Ramadan ini, kenapa disebut Syahrul Mubarak? Dasarnya Al-Quran yang mubarak ada pada bulan Ramadan. Harus engka dasar. Nah, oleh karena itu, jemaah sekalian, pesan dulu orang tua, iya riolo mbo wettunna makura-kurang itu, nikongka nakurai punnai. Maladde iparakai Qur'atta. Idokoi uli bembe pura rakkoi. Quran dekat dengan kulit kambing. Maka sering orang mencium kulit kambing karena Quran ada. Ulle kena ipahang. Mangani pakalebbi ero immau ro uli bembe pura rakkoi, iyala paddoko Quran riolo mai. Imakku kede nagerita, pamakanja maneng. Tu da maka sussa Quran iruntu. Quran dekat dengan kulit kambing, maka kulit kambing sering dicium orang. Malahan najujung te napatada kulun. Coba pisahkan Quran dengan kulit kambing. Kompa tau napoji mimmo uli bembe pura rakkoni, de niga Quran. To masalah-salah tu. Quran saja dekat dengan kulit kambing, kulit kambing selalu dimuliakan manusia. Ya, poko bembe, uli bembe kasi sideppe ya jue, anrasa pancai ganrang kasi. Tena paji barasa. Itetteki. Kenapa? Kulit kambing berdekatan dengan kayu yang dijadikan gendang. Yakko ni makkanre guru makkedai, iyako anu madeceng yaddepperi pasti madecengki. Bulan Ramadan, Allah ingin dekatkan kita dengan Quran, maka kita pasti menjadi golongan mulia. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra falyasumhu ilal akhir. Nateppu asenna Puang Allah Ta'ala iya uleng Ramalangngewe, napaccinrolai makkedena itu wettu panoi Quran. Bulan Ramadan, satu-satunya bulan yang disebut langsung namanya di dalam Al-Quran. Degaga uleng laingnge. Bulan haji saja disebut namanya secara langsung. Yas'alunaka 'anil ahilla qul fihima mawaqitu linnasi wa haji. Ada waktu-waktu orang melakukan ibadah haji. Tapi uleng Ramalang nateppu langsung. Bulan Ramadan dahulu kita selalu rindukan sebelum datangnya, muddaniki. Engkaki ga pada massau maneng uddanita, napasiruntu'ni Puang Allah Ta'ala. Adakah rasa rindu yang mendalam ketika kembali bulan Ramadan berpisah? Pamacawe'ni tu. Iyako agaga itu maladde ripoji, pasti masaraki ri wettunna malleseng. Ripoji agagae. Nekko de' naipoji agagae na malleseng, malaha mariomi. Jadi matanrang aleta na yalang ukura. Nasaba mariomi saddi pajani ulara mala, weddinni minung kopi kuili, weddinni manre burasa kuili. Matanrang. Anre. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi keutamaan bulan suci Ramadan ini ketika disebut namanya, unzila fihil Quran. Jadi maka di panritata, kenapa menggunakan unzila? Pada ayat yang lain, nazzala, sisalai. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli. Nazzalna, sisalai. Jadi Quran itu, jemaah sekalian, lengkap turun pada bulan Ramadan, diserahkan kepada malaikat Jibril. Syukur. Ketika malaikat Jibril mengantar kepada Rasulullah, baru prosesnya nazzalna. Taccedde, taccedde, yelengnge Nabitta. Pade nulle teppi go maneng ko tappaka maneng 30 juz. Siladdeki. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kedatangan Al-Quran itu di zaman Nabi kita mampu menyatukan seluruh suku-suku yang ada di Jazirah Arab. Bayangkan, ribuan tahun belum pernah ada suku yang menyatu. Quran datang menyatukan. Makkotoi di itu. Neko meloki massiddi ri kampotta, akkatani masseki ri Akurang. Masyarakat jahiliyah yang sangat biadab mampu menjadi beradab. Itu karena Quran. Kekuatan Islam disegani itu karena Quran. Islam dikagumi itu karena Quran. Jadi Quran iman. Makanya Quran ini Allah turunkan, Allah jelaskan. Hudan linnas. Hudan itu banyak makna kita dapatkan dari segi bahasa. Artinya ini hudan linnas, sininna tauwe ipancajie ko lebo'na linoe, mappammula ri wettu engkana Nabitta yutusu, pasti napparelluang maneng Akurang. Itu linnas. Manusia siapa saja pasti membutuhkan Al-Quran. Karena beda dengan kitab-kitab yang terdahulu. Nabi Musa kitabnya hanya untuk kaumnya. Wa ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li Bani Israil. Hanya hudannya untuk Bani Israil. Al-Quran ini hudan linnas. Jadi, idi mapperluang Quran. Wa bayyinatin minal huda, dan juga Al-Quran ini datang menjelaskan seluruh pedoman-pedoman hidup yang kita butuhkan di dunia ini. Kemana? Carata dangkang kemana? Kekurangan. Carata mappabbotting kemana? Carata makkasiwi ri Puang Allah Ta'ala, termasuk ini puasa. Lengkap. Carata mawasiat, "Idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyah," ada. Engka waramparang selain macawe ni, engkani tanra-tanra matiatta. Carata mammusu ketu, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Carata pigau hukum-hukum kisas, kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Ya, kemana aturan? Quran datang menjelaskan. Quran sudah 1400 tahun lebih siap menentang perjalanan zaman kehidupan manusia. Di Pagaga. Ada satu buku ditulis oleh seorang profesor. Satu kata Quran bisa memunculkan sampai 7000 makna perjalanan hidup di dunia. Jadi, nengka naketinggalan. Napole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting, tujuan yang ketiga Allah sebut, wal furqan. Kedatangan Al-Quran ini itu harus menjadi pembeda mana yang baik dan mana yang buruk. Pena bahaya ladde ko de nisseng pasilengang tau kegai makanja, kegai masalah. Kegai halala, kegai hallulu. Anunna tau, anunna to. Kai bahaya ladde na. Yang mana murka Allah, yang mana ridha Allah, Quran tampil. Perbedaan manusia dengan hewan itu dari sisi furqan. Nalekki Puang Allah Ta'ala iya uleng ramalangnge furqan. Makanya kita perhatikan ayat, jemaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada surah Al-Anfal ayat 29, "Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil adzim. Siapa yang diberikan Allah furqan dengan mudah? Itu perhatikan ya, Mas. Nalikki. Ya ayyuhalladzina amanu. Ada buku tafsir dari Mesir yang ditulis oleh salah seorang yang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Dia kumpulkan ayat-ayat ya ayyuhalladzina amanu. Pasare-are tu ayat napammulai ya ayyuhalladzina amanu termasuk puasa. Termasuk esso Jumat ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah. Ya. Termasuk kematian yang memiliki yang perintah untuk berinfak. Jemaah sekalian, di mana kita temukan ayat ya ayyuhalladzina amanu satu, itu adalah kelebihan yang diberikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilolongan. Dua, seluruh umat terdahulu. Iya manenna umma-umma maddioloe. De nengka napake Puang Allah Ta'ala pangoliranna, "Ya ayyuhalladzina amanu." Coba kita cek-cek. Pernahkah kaumnya Nabi Musa dipanggil, "Ya ayyuhalladzina amanu"? Paling yolli, "Ya Bani Israel." Itu yang paling banyak dalam Quran. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim alaihissalam, semuanya panggilan "Ya ayyuhalladzina amanu" Allah turunkan khusus kepada Rasulullah dan umatnya. Idi nakenna. Ada kelebihan. Tiga, "Ya ayyuhalladzina amanu", jamaah sekalian, adalah jalan mudah kita meningkatkan iman. Puasa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Pasti mudah kita meningkatkan iman. Nekke ko de'ni nipigau, malaha malemma teppe'e. Ada lagi, "Ya ayyuhalladzina amanu", itu ayat diturunkan ketika Rasulullah sudah pindah di Madinah. Tidak ada ayat ditemukan di Makkah. Paling "Ya ayyuhan nas". Magi nasaba makurang mopa tau mateppe. Setelah peristiwa hijrah, jelas. Palleseni uyena, makkacio ri Nabitta tau mateppe'na. Maka Allah turunkan "Ya ayyuhalladzina amanu" di Madinah. Jadi nakennaki "Ya ayyuhalladzina amanu". Nah, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "In tattaqullaha." Di mana kita tattaqullah? Ini bulan Ramadan. Tattaqullah itu dua double perintah takwa. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "In taqullah." Tattaqullah. Yang bertakwa pasti semakin meningkat lagi takwanya. Makanya panggilan takwa dua versi dalam Al-Quran. Satu, "Ya ayyuhalladzina amanu", pada surah Az-Zumar itu, ya, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumar." Alladzina taqaw, terjemahan pasti orang-orang bertakwa. Ada lagi yang kita temukan muttaqin, hudal lil muttaqin, pasti orang-orang yang bertakwa. Berbeda tetapi sama. Di mana perbedaannya? Di akhirat nanti kita rasakan. "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id." Golongan muttaqin didekatkan surga kepadanya tidak jauh. Alladzina taqau, baru mau diantar masuk ke dalam surga. Ulama kita memberikan gambaran, pada matotu nasa ko loki Mekah, kato tau kasi macawi onronna, pondokannya dekat, hotelnya dekat, hanya jalan-jalan kaki berdekatan dengan Baitullah. Tetapi ada juga tempatnya 5 kilometer, yang karena kasi antara oto pa napowedding wettu, sama-sama naik haji. Beginilah orang bertakwa dia. In tattaqu, kalau kamu selalu meningkatkan takwamu, di mana kita? Cappa'na puasa itu makkeda la'allakum tattaqun. dipake Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yaj'al lakum furqana," kamu pasti diberikan furqan. Iyana maladde yapperluang. Makanya saya katakan, jemaah sekalian, jangan pernah menyatakan bulan Ramadan bulan latihan. Selalu saya protes bahasa latihan. Aga pale uleng Ramalangnge? Bulan kesungguh-sungguhan kita beribadah. Neko turu latihan mi, pau mappulo-pulo taung manenni tu latihan, kega pa wettu pale iya, tu ketong-ketong. La'allakum itu adalah kesungguhan. Kalau kita tidak bersungguh-sungguh, jemaah sekalian, kita tidak dapat. Pergunaan la'alla ada dua versi dalam Quran. Surah Al-A'raf 130, "Walaqad akhazna ala fir'auna bis-sinina wa naqsim minas samarati la'allahum yadzakkarun." Dan sungguh Kami telah berikan siksa kepada Fir'aun dan penduduknya dengan kemarau yang panjang dan berkuranglah buah-buahan. Kenapa Allah berikan? La'allahum yadzakkarun, agar Fir'aun dan penduduknya menjadikan pelajaran untuk ingat kepada Allah. Nekke de' namaringerrang Fir'aun sibawa penduduknya. La'alla tidak mendatangkan hasil. Apa de' natunru-tunru. Allah menginginkan kita kesungguh-sungguhan. Pasti Allah berikan kita furqan. Makanya jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman syahida minkumusy syahra," nigi-nigi ipasiruntu iyaro ulengnge. Bulan apa? Syahru Ramadan. Syahru itu artinya bulan. Al-qamara juga pasti bulan. Apa perbedaan? Allati ja'ala syamsa diya'an wal qamara nura. Al-qamara itu irita tukku saliweng, katu mattappa cahayana, itulah al-qamara. Satu. Asy-syahr, bulan dari perhitungan waktu. Jadi waktu tiasengnge syahr. Jadi kalau syahru Ramadan, ada waktu sebulan lamanya, namanya bulan Ramadan. Makanya Lailatul Qadar, Allah menggunakan syahr. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu memiliki kebaikan lebih baik daripada 1000 bulan lamanya perhitungan waktu. Bukan 1000 bulan seperti di atas yang bercahaya. Ini makna bahasa, jemaah sekalian. Ya. "Faman syahida minkumusy syahra falyasumhu." Allah membuka kenapa kita diwajibkan perintah berpuasa pada bulan Ramadan. Oh, Quran turun. Harus kita berpuasa. Kenapa kita harus berpuasa pada bulan Ramadan? Setiap orang yang berpuasa pasti mampu menundukkan nafsu. Iya cekki manre nanreta mato. Iya cekki makkigunangi anutta mato. Kan? Lebbi paha anunna tau de' na dipake. Lebbi paha anunna tau de' na diala. Kan? Kita kan dilarang menggunakan padahal hak milik kita sendiri. Ini pengendalian nafsu yang sangat utama. Kalau hari-hari yang lain itu, jemaah sekalian, biasa orang kadang-kadang male na tau manessani. Sekarang, jangan ambil anumu sendiri, jangan makan, jangan gunakan mato. Ini pengendalian nafsu. Harus kita terbentuk menjadi orang yang mampu mengendalikan nafsu. Siapa yang sudah membentuk dirinya mampu mengendalikan nafsunya, mudah dekat dengan Al-Quran. Gampang ladde. Tani gare, ukur. Nappi siddi puasa, tappa penno maneng masigi. Pengaruh puasa. Nappi wenninna, wenninna Ramalangngi, malam pertama penno. Tapi makkukkuwi tamammula si makurang. Iya, de' issa kada lo tegi tau sesa. De'pa wissa jawab apa, apa Pare-Pare makkotoa sesa. Issa kada lennye. Monro gero matinro, logi jokka, logi de' namisseng, tapi mega ji lennye. Kenapa Allah berikan keutamaan Lailatul Qadar? Hadisnya 10 yang terakhir. pada malam bulan Ramadan. Lebih khusus lagi pada malam-malam yang ganjil. Nasaba okkoniro mapura tau, ya, meloni yabbagiang anu-anu, maka itanre angka. Siapa yang setia, tapi aja tosi makkeda melopi matu cappu ramalang to rajin. Sejak awal bulan Ramadan, jemaah sekalian, harus kita rajin terus sampai akhir. Karena juga ada pendapat mengatakan turunnya Lailatul Qadar bisa saja di awal bulan suci Ramadan. Sejak satu sampai akhir Ramadan. De'na isseng. Pole tappa wenni pertamana, pole keduana, ketelluna, de'na isseng. Nah, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah menginginkan kita mampu membentuk diri kita orang yang mengendalikan nafsu, maka pasti kita dekat dengan Quran. Terbukti akhlak-akhlak yang mulia bermunculan di sekeliling kita. Malomo te massidekka, malomo ni te masigi, dena namacai aga tau. Ya. Narojang ni alena te mappigau amal-amal sunnah. Rajin ni tawe mangaji. Kenapa? Kita sudah mengendalikan nafsu dekat dengan Al-Quran. Pertahankanlah keadaan ini, jemaah sekalian. Meskipun bulan Ramadan berlalu. Agar kemuliaan kita juga dapat kita pertahankan. Kenapa perintah berpuasa itu Allah gunakan kutiba sampai orang menulis kitab? Makna kutiba, maknanya antara lain sama halnya kalau kita diukir, bukan ditulis. Ukiran itu tidak akan terhapus meskipun bertahun-tahun akan datang. Makanya kemuliaan kita untuk menghadapi hari-hari selanjutnya, standar utamanya ada pada bulan Ramadan. Iyana mappannessa. Nekke uleng ramalangnge de toto raji, makkasila ri Puang Allah Ta'ala, lebbi patu matu uleng-uleng pengengnge. Bulan Ramadan ini banyak sekali kelebihan yang diberikan Allah kepada kita, agar kita mampu membentuk diri kita, mengukir diri kita menjadi orang yang bertakwa. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kemuliaan bulan Ramadan itu karena Quran. Allah pun ingin kita juga menjadi mulia dengan predikat muttaqin. Hudal lil muttaqin. Inilah pesan-pesan kita pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat kepada kita semuanya. Dan Allah berikan kita kekuatan lahir dan batin dalam perjalanan hidup kita. Semoga kita semua husnul khatimah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.